ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel, Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni September shata praw 9 ya shana de, hpang jahtum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Ndai lamang hpe, shani shagu Myanmar mung ahkying, jahpawt hkying 9 minit 30, meter band 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, meter band 16, megahertz 17.73 ni hta, lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Dai na de na lu na shiga ni hta, Jinghpaw mung jarit, Chawngwa hte Minjang Gong mare de hpyen man htu wa ai Myen hpyen dap ni hpe Myu La PDF ni bawm hte hkap shingla gasat ai shiga, Hpakan muklum kata, Kula Damaka sumtsan dat kasa U Kyaw Moe Htun hpe hkap tau ai lamang hte, gumshem Myen hpyen ladap hpe ninghkap shawa n-gun madun lamang galaw ai lam, Myen hpyen daru magam zing ngut ai hpang, Indawgyi ginra hta asak n hpring shi ai ma ni, kani nanghpam lu sha ai ni law wa ai shiga, ndai shiga ni hte rau hpang jahtum na shiga ni hpe, Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe tang madun mat na re. Sagaing ginwang kata ninghtawn, Jinghpaw mung jarit Chawngwa mare hte Minjang Gong mare de hpyen htu lung wa ai Myen hpyen dap ni hpe, Bu Mu Ju woi awn ai Myu La PDF ni kawn, September shata 8 ya jahpawt, bawm hkap kapaw ai ten, Myen hpyen marai mali si nna, manga a lahta hkala ai re lam, Myu La PDF ni ndau da ai kawn chye lu ai. Dai Myen hpyen dap ni gaw, Mutale Myinu mare hta jahkring dap dung lai wa ai uhpung ni rai nna, Jinghpaw mung jarit Chawngwa mare hte Minjang Gong mare maga hpyen n-gun 83 hte hpyen man htu lung wa ai ten, Myu La PDF maga na dap dung dap kung langai, Bu Mu Ju woi awn ai dap up Dau Nyu uhpung ni shiga lu ai majaw, bawm hte hkap shingla gasat ai re lam chye lu ai. Myu La PDF maga na bawm kru, Myen hpyen ni jet nbung ni hte bawm jahkrat wa ai ten, n kapaw shi ai nbung ni bawm hpe ta bawm gale nna, yawng pawm bawm sanit hte September shata 8 ya jahpawt, hkying 11 minit 15 ten hta hkap kapaw ai ten, Myen hpyen marai mali si nna, marai manga a lahta hkala hkrum ai re lam, ndau laika kaw lawm ai re. Majan hta, Myu La PDF ni shara shawng madu lu ai majaw, hkra machyi ai lam n nga ai rai nna, Myen hpyen maga na gaw, uhpung lahkawng garan mat nna, Chawngwa mare de bai nhtang mat ai re lam chye lu ai. Ya ten, Myen hpyen ni hku nna, Sam mung ginwang hte Jinghpaw mung maga de hpyen htu gasat ai lam grau law wa nga ai re. Jinghpaw mungdaw Hpakan muklum hta, dai ni September shata praw 9 ya shani, Kula Damaka sumtsan dat kasa U Kyaw Moe Htun hpe hkap tau ai lam, KIA, PDF, NUG madi shadaw ai hte, gumshem hpyen ladap hpe ninghkap ai lamang galaw wa ma ai re. Shawa n-gun madun wa ai mung shawa ni gaw, အမှန်တရားဘက်က ရပ်တည်တဲ့ သံအမတ်ကြီး ဦးကျော်မိုးထွန်းကို ထောက်ခံပါတယ်။ KIA PDF တိုက်ပွဲတိုင်းမှာ နိုင်ပါစေ။ NUG အစိုးရသို့ အစိုးရ၊ လူသတ်အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီ လုံးဝအုပ်ချုပ်ခွင့်မရစေရ။ အင်တာနက်ဖြတ်တဲ့ မင်းအောင်လှိုင်အဖွဲ့ အတိတ်ဆိုးနဲ့တွေ့ပါစေ။ စစ်ခွေးတွေကို ချေမှုန်းဖို့ KIA PDF ချီတက်လာပြီ။ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုနဲ့ ဖက်ဒရယ်တပ်မတော် ပေါ်ပေါက်ရေးတို့အရေး တော်လှန်ရေးအမြန်အောင်ဖို့ ပြည်သူအားလုံး ဝိုင်းဝန်းပါဝင်စို့။ ဖမ်းဆီးထားသော နိုင်ငံခေါင်းဆောင်များနဲ့ ပြည်သူများ ချက်ချင်းလွှတ်။ ဖက်ဆစ်စစ်တပ် အမြစ်ဖြတ်။ နွေဦးတော်လှန်ရေး အရေးတော်ပုံ အောင်ကိုအောင်ရမည် ngu ai nsen ni hte shawa n-gun madun wa ma ai re. Hpakan muklum hpe Myen hpyen kawngsi kawn internet pat tawn da ai gaw laning mi jan na wa ai rai tim, Hpakan mung masha ni gaw Myen hpyen lajat hpe n ra sharawng ai lam, lam amyu myu hku nna dai ni du hkra shawa n-gun madun nga ma ai re. Jinghpaw mung hte dingda Sam mung ni hta Myen hpyen ni hpyen n-gun htu lu nga ai hte, Hpakan ginwang Wara Zup ninghtawn Shadu Zup mare na KIA shawng lam post kaji Wahka post hpe Pyithu Sit ni September shata praw 7 ya shani hta drone hte sa gap ai hpe na chye lu ai. Hugawng Lidu lam ding yang, Myen hpyen ma ni hte Pyithu Sit hpyen ma ni hpyen shamu shamawt ai lam matut manoi galaw taw ai ten, ya na zawn KIA dap maga de sa gap ai gaw, gap hkat saw ai re nga nna, mung shawa langai gaw shi a ningmu hpe ya na zawn tsun ai. Drone hte sa gap hkrum ai post gaw KIA a shawng lam post kaji langai re ai hte, hkala ai lam n nga ai hpe mung chye lu ai. August shata 30 ya shani kawn, Lidu lam mayan Myen hpyen ma ni hpyen man htu nga ai hte, September shata praw 3 ya shani hta gaw, hpyen n-gun 200 daram re ai Myen hpyen ma ni, Lawa mare kawn dumbang 298 dap de hpyen man htu lung ai ni nga lai wa sai re. Lidu lam mayan hta shanu nga ai mung shawa nkau ni tsun ai hta gaw, Myen hpyen man ni gaw ya aten shadu zup maga de hpyen n-gun jat bang na matu du shang sa na re hpe tsun ai re. Ya na zawn Myen hpyen dap ni hpyen n-gun htu ai a ntsa, KIO KIA shiga magam dap lik hkam du kaba Nhpang Naw Bu gaw ya na zawn tsun ai re. Gaiwa laklai lam gaw mu mada le, dai wara zup hkan de e but jawng taw nga ni gaw, dai wara zup kaw na pyithu sit rai nga mindan zin ni hpe e makawp maga ai. Ya de, lai wa sai shata hta mung, anhte kaw na ni, shanhte na dap ni gap ya, masha mung hkala hkrum sai re rai re ai majaw, dai ni hpe makawp maga ai hku na mung rai. Bai anhte shamu shamawt ai lam hpe shanhte tsang ai a majaw, dai hkan e hpyen n-gun e loi madun ai lam rai na re ai ngu ma maram lu ai la. September praw 7 ya shani hta mung, Jahpoi Muklum maga de hpyen n-gun 120 daram hte hpyen man htu lung wa ai Myen hpyen ma ni hpe, Mandawng mare du hkyen yang na, Sani-hku mare lai yang gaw, KIA ni kawn hkap shingla gasat lai wa sai re. Du kaba Nhpang Naw Bu tsun ai hta, ya ten Nmawk Ginwang, Myutit Gawnglaw, Sammung Kachin Sub-State maga de na KIA ni a shara hkan e Myen hpyen dap ni, KIA ni a shara hkan Myen hpyen dap ni hpyen n-gun htu nga ai lam mung tsun ai re. Dingda Sammung Kukhkai Muklum, Hkumung mare hte Sunlung mare makau Nam Um maga de yu wa ai Myen hpyen dap ni hpe KIA kawn September shata praw 8 ya jahpawt hkap shingla gasat lai wa sai lam ni htep ai mung shawa ni kawn chye lu ai. Myen hpyen daru magam zing ngut ai hpang, Munyin Ginwang Indawgyi ginra hta asak n hpring shi ai ma ni kani nang hpan lu sha ai law wa ai hpe na chye lu ai. Tsang 8, tsang 9 hte tsang 10 jawng ma ram re ai ma ni gaw, Malut, Hkabung hte Yama kajam ai sha n-ga, kani hpraw htu bang ai du hkra nga taw ai rai nna, Lungseng maw ja maw ni hta, jahtu geri kau ai bungli ni sa galaw ai ten, manaw manang ni hte chyam yu ai kawn chye lu mat ai lam ni nga ai zawn, nkau jang n hkrun hkan, shana bungli galaw ai ni hpe, n hkrun lauban ni Yama jaw ai lam ni nga ai majaw, chye lu mat ai lam nga ai hpe ginra masha ni kawn chye lu ai re. Ma ni gaw Covid kap ra ana hte mung masa a lapran, lam amyu myu a majaw jawng taw taw mat nna, shinggan de du mat ai majaw, nang hpan kajam ai ma law wa ai re lam, Nyongbyin ginra na salang langai Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai re. စစ်ကြောင်းတပ်တွေ ရောဂါဖြစ်နေ လောင်းလောင်း လူအာ ယာမလူအာ ကနေချောလာလူ ဟန်လာငါတော့ ဒါလူတော့ စာငါချင်လာ နင်းတဲ့ ဆရာမ ဖောင်းတဲ့ ဆောင်တော့ကမှ ကကြည်ကရမ်း မရမ အာနာစင်း ဖောင်း ဒါငါရငါဆောင် နာရီ ခုပတန်ဒါ ဇာမန် ဆနေကောလမလာ အဖေကငါမလေး ငါငါ ဟောကြောင့် ပိတ်တော့ ငါတင်းနာ တင်းနာကြောင့် လုံနမ်တူရဲ့ ချူရှင်ခနဲ့ အော်ရဝိုင်းခနဲ့ ဆံငါနာ အဒီရှင်ရကြတော့ တကော ရှင်ကမတူတူ အာလာ Dai ginra hta, kani nang hpan du lu du sha ai lam ni law taw ai rai tim, gara uhpung ni mung rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, Mainawng mare maga dan dan leng leng du lu du sha nga ai zawn, Lungdung hte Mamung Kai mare lapran, jang n hkrun makau hkan e, nang hpan dut ai majaw, aloi sha lu mai taw ai lam mung chye lu ai. Ya na zawn asak n hpring shi ai ma ni, nang hpan kajam ai lam law wa ai majaw, ma ni a shawng lam hte, mare a matu myit tsang nga ai majaw, seng ang ai uhpung ni kawn, rim ahkyak la ya na hpe, Lungdung ginra na asak 40 daram re ai salang langai mung ya na zawn tsun ai re. ဘူကာမရကတာကနာ အန်တနာ ရှောင်းနာတတာနာရမနီ ခါတဇန်နမ်လောင်ကထန်စာကြောင့် အန်တနာ ဘူကာထန်စာနာ အန်တနာကိုပုံထန်စာနာ အန်တနာအမျိုးရချုံမနာ လမ်းနဲ့စံငါခွဲငါလာ လမ်းနာ အလံကအဒုံတော့ခံစားနာကော မရကတာကော လကူလကူတည်းရ အရထန်စာပြီးတော့ အန်တနာ ပတ်စံခန်းခန်းဖောက်ဝါ ဇန်နယ်နီ တုံတခဏအူနီ တန်ကဲနီ တန်နယ် အထွမ်လာမတ်ဝါနီ တန်နယ်ကကျင်ဝါလာ Kani nang hpan lu sha ai ni law wa ai hte maren, mare kaja arung arai mat ai lam ni mung nga wa ai hpe tsun ai re. Myen hpyen kawngsi kawn daru magam zing ngut ai hpang, Indawgyi ginra hta sha n-ga, Hpakan, Shadu Zup, Myitkyina, Waimaw ginra ni hte, Putao Tayang Zup mare hkan e mung, kani nang hpan du lu du sha ai lam ni law taw nga ai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.